Kardom, kat news long pen ada babirta thanbak nili junali dimungpi non birta ang ton pen arjuik tha. Guwahati rong sopi Janata Bhawan along Chitini Bhai Krihini ani Assam Education PWD Health and Finance Minister Himanta Biswa Sarma pen phirang KMI padoponahut Karbi Anglong pen West Karbi Anglong Kacheleng ki Joy Jiaphan Hojai District Hatput Hamren Tumpreng Nirbagan lapen Hauraghat an Tuar Kasalam Pangcheng Ponpo Dipualong Akimi Law College Kimrang Ponpo Bokajan Community Hospital Center along Kidney Dialysis Biponpo Pusi Pangdakpon Assam along Riar Lokaching Thor Amomati Jonga Chiklopen Saikideng Ponjiaphan Assam Education PWD Health and Finance Minister Himanta Biswa Sarma pen Pangdak Pontanglo Lasonsi Toklang Saikama Hinpen LPME High Lepen Higher Secondary School along Thanbang Akimi Mate Woreng ang Hoy Bang Suri Kepra Pharo Troxi Rasir Kep Kepra Sir Kep an Piponpo Law College Akimi Kikim Kirang Jiaphan Kadoka Vesika Puting Koira Kithom an Panong Ponsi long Kepadim Law College Kibiponji along Dipu along ta Akimi Law College Kimponpo Okpran kilang say kampen Charai Dio Biswanacharya Kolpara lapen Guwahati along Akimi Medical College long Pliadim along Kimrang Ponpo Kidney Dialysis Akichoy pen Sekilang Ji Aphan long Inkoyadim Kidney Dialysis Kilangadim Kibiponji along Bokaljan CHC along ta Kidney Dialysis Kilangadim Biponpo PWD sai campaign flyover dolong lapen tuar kasalam jialong Karbi Anglong pen West Karbi Anglong Kacheleng ki Joy Jiaphan Hojai District Dongput Hamren Tumpreng Nirbagan lapen Hauraghat kilometer troxike prapho ana chakiting atwar kasalam ponjiaphan sika puti troxira troxike pra troxi atangka panong ponlo Phaikuni lapen mati jonga chiklopen saikeklem pangcheng ponpo pusi pherang ke mailong pangdakpon দখন নতুন ল কলেজ নিৰ্মাণ হ'ব ডিফু মালেংগিয়াল ডিব্ৰুগড় তেজপুৰ শিলচৰ নৰ্থ লখিমপুৰ ৰঙিয়া বিলাসীপাৰা টিহু ৰহা আৰু যোৰহাট এই আঁচনিও অনুমোদন কৰা হৈছে একেখনো আমাৰ 31 ডিসেম্বৰৰ আগতে পূৰ্ণগতিত কাম আৰম্ভ হ'ব আৰু কাৰ্বি আলং জিলাত হামৰেন টুমপিং হুজাই নীলবাগান হাওৰাঘাট পথ 75 কিলোমিটাৰ উইথ এ কষ্ট অফ 777 crores আৰু হাফলঙৰ পৰা দেহাংগী হৈ জাতিংগালৈকে 1094 কোটি টকা খৰচ কৰি আমি 103 কিলোমিটাৰ নতুন কৰিডৰ এটা আমি বনাব খুজিছো Dokmuka rangsina pathua klamalong sika kutik ke patangka pen mini stadium ki kim kirang apora teng pen ki petang pona berta phirang ke James Milik pen berta nang pale Kidam tanga ningkan Assam Sarkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council alam chak Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang a constituency 3 along ta kapathua nat kapaprang dun thek Jiaphan pura mini stadium ki pakim pon asonsi Mahamaya constituency ki parlo angkang along ta rangsina pathua klam along si Kimrang ponlo iam lunsing teron ke chelang dun kriya jok pini an ke kim kirang nang ji do anta patang etlo non outdoor adang long ligi thok pen kapachiklam anchollo Langmili Loroblangso English LP School along Akijoy pen mate Osomaravan free coaching class ki bipon ki mesenlo Sitame Langmili ke SRO Dokokapi Jonason B Langmili ke SRO Amaipu Nangachikrong ke Ahokali Jonason B ke ladak Langmili ke SRO Amunet kali lapen Langmili asorta kali Alang liphan ke Langmili ke SRO tumta chini ne pusi alang litumpen ningje Lapuson Nangachikrong thapa tumaphan ke nilitum Langmili ke SRO hin pen sitami chokchi pusi jongdamji lapen moapi Lapuson Nangachikrong dun thapa tumaphan ke nilitum kroy dun thek thiputa KSA Langmili ro amai phu chun banga tumpen pachini Langmili KSA ro mai phu biren singhi hi lapen chun bang mor sing terona tumpen la sopu thakaning jalam arjusina free coaching class kibipon lab mangke KSA lapen LYDC atumsi sirapon lo labang ke nilitum sadak Langmili hoi KSA branch ahin pen kami churu don lo lapen bithe ka po lang litum hasin mai afan kami churu lo lapen nilitum isi ki pudun jikang tung alama lapu helo tumi ladak Langmili KSA branch dokok api sitami ke
KSA branch amai phu ku alang li Jonason be dak chikrong dera bangke nilitum chokchi pusi pudamji las pen sia bangke ladak lang mili KSA branch atum sitame alang li phanke chini ne lapen lang mili asor takali lang mili aras sitame alang li phanke chini ne la pen apuson asai nanga chikrong abangke nilitum sitame kroin e lapen jongsi monon phit tame la son nanga chikrong tap atum jongsi dokok pulo te angke nilitum sodak pen ingsai ponji pusing nilitum ahin pen tuning ri lang mili along si social vokal mate rap klem chunbang lo bidang akam klem lo lang mili angbong lo sistame atumi dari krehini dadak pinelo Lumajang Youth Development Committee la pen KSA cera pet pen dak penelo coaching class B po lam pen nitum arjunong lo ta ning sam lo pen churulo kedam tang penelo lockdown dor phara phis tame sonok tukchan penelo aso school bi ma ke tum churulo sistame adak aronri pen langmeli KSA branch mata aru punang chikrong Johnson be punang chikrong mangkeli tum adak langmeli aru mande itum dak social pokar zaman tum kroy undi pusin itum ahin bage pudum Ada babirta bang kelapon sekang ton peklah demi thakme kruang thu